muab loj. Tom daj no muab loj. Tom no tom daj. Koj pom thiab? Koj xuas rau pem hov ko. Kuv muab qhov li, muab qhov no yog kheev nyob hauv no muab qhov a. Tseem muab qhov thiab na. Cov ntsej muag muab ntxeev cov no. Tsis muaj, muaj los muaj ntxeev qav xwb tej no. Tawm tej twg me ntse. Cov loj txaj nyob tej ko. Ntxeev qav nyob xwb.